Oke, saatnya kita unboxing HG1-144 Gundam X Maoh dari brand Huiyan Model. Dan seperti biasanya, langsung saja kita bahas terlebih dahulu boxnya berikut ini. Memiliki box set yang sangat plug-ketiplek dengan versi Bandai, yang mana di bagian depan terdapat gambar dari Gundam X Maoh, terlihat juga ada gambar build strike Gundam full package, serta ada namanya di bagian bawah yakni Gundam X Maoh. Kualitas dari gambarnya sendiri kurang bagus, serta ada logo Huiyan di pojok kanan bawahnya. Untuk sisi bawahnya seperti ini, lalu sisi samping kanan maupun sisi samping kirinya sama, sedangkan sisi atasnya seperti berikut. Kemudian untuk ukuran boxnya sendiri, bisa dibilang cukup standar seperti box HG pada umumnya. Dan langsung saja kita buka boxnya seperti biasa, kita tarik bagian covernya, namun sangat seret jadi harus hati-hati. Terdapat dua buah kantong plastik yang isinya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, dan totalnya ada 10 runner termasuk polycap, serta ada juga selembar stiker yang isinya cukup banyak, bahkan beberapa stiker memiliki ukuran yang besar. Kemudian kita akan mendapatkan selembar decal, sesuatu yang jarang dikit Huiyan Model, isinya pun juga lumayan banyak. Sedangkan yang terakhir, kita akan mendapatkan kertas petunjuk rakit atau kertas manual, bisa dibilang sangat mirip dengan versi Bandai, ukurannya cukup besar, serta terlihat memiliki 4 halaman proses rakit. Jadi, kemungkinan tidak akan butuh banyak waktu untuk merakitnya. Dan langsung saja kita lihat proses rakit cepatnya berikut ini.